Kaunil Lasnamäe serval Domnomers tosorok pjätt. Elab siellä Eesti tiibla, nuvot iipiljät. Isatal punalendur, vana Tartu patsan, raadisoja väe taga-ajas, taas samagon. Siisoil kodus on manna, sinna ta laseb vada. Saunas meeldib tal panna, sellest ei teata sena. Elab see tibladurak ja prastoi, kuni Narva taha saadab konvoi, siis on Jumala pohhui. Mida arvab narot? Saab jalaga persse nii, et